On a vraiment hâte de vous présenter le spectacle, la tournée Jolene and the Gambler. On a décidé d'appeler le show Jolene and the Gambler le country de nos idoles parce qu'il y a une bonne portion du spectacle aussi qui est en français. Il y a toutes les chansons de l'album, mais il y a certaines chansons que j'ai, moi, apprises en français avant d'entendre la version anglaise, et c'est le cas de la cinquième chanson de l'album, Lucille. You picked a fine time to leave me, Lucille. Four hungry children and a crop in the field. Lucille. Mais tu sais, dans ce temps-là, dans les années 70, il y avait énormément de chansons anglophones qui étaient reprises en français, genre la même année. C'était la grosse mode de faire ça. Dès qu'une chanson faisait un hit. Oui, exactement. C'est Tex LeCor qui l'avait faite en français. Oui, et Lucille a été le premier gros succès de Kenny Rogers quand il a commencé sa carrière solo. Et elle a été lancée en 1977. Alors avoue qu'il y a des belles affaires qui se sont faites en 77. Ah! Just saying. Pas PQV. Une bonne année. She was a beauty, but when she came to me, she must have thought I'd lost my mind.